Hello, namaskar once again. Bekkuno ekkan special hobor ba special appeal guribatte ecchong, specially Parbotto Chottogramor je rajnitik dolun agon, ancholik rajnitik dolun agon, sigunore ekkan special appeal guribatte ecchong. Tumi hoito dekko je Federal je magazine-no age, Bharotot se Federal magazine onujayi Mizoram sorkare plus Mizor je dibe NGO agon, sigune milinei mili Chin National Front ebong Interim Chin National Consultative Council je dibe armed group Chin state-ot Burma-t agon, tarar moddhe somadan guri dibatte second time meeting gollo ebong tara bohut advance oyon ebong tarar constitution ke hinamai draft gotton. Secondly, ebong jiyan most important, amar perspective-ottun, Chittagong Hill Tracts-or khetre, siyan olode Bharat sorkare Arakan Army-unnoi directly hoda hor, ebong Arakan Army-unnoi last year Agartala, Delhi ar Bangkok-o idu hoda hoye. Te se hodar poriprekkite once again Mizoramor je Chief Minister age Lalduhoma, tar loi hoyek din agedi Arakan Army-r chief, jiber nam Nyo Than Aung, tar alochona oye. Te obviously, Bharote Myanmar sorkarore tuakka no guri Chin-unnoi ebong Arakanese-unnoi hoda hor. Sei poriprekkite mui diyan hoda hom. Ekkan olode Bharotot jara Chakma-un agon, amar ekkan role age, Parbotto Chottogramor je hujibajiye dolun agon, tarare egottor guri dena. Second olode Parbotto Chottogramor jigun dol agon, mui tarare hombe, Bharot sorkare judi Myanmar government-ore, despite goda sindi tara insurgent group theneniyo, tuakka no guri judi Chin National Front, Interim Chin National Consultative Council ebong Arakan Army loi hoda hoi pare de oi, there is no reason, mane Parbotto Chottogramot je group-un agon tara loi hoda hoi no paribo. Te senotte mui je jinissan degi ejongor ba jiyan potro potrikat degi ejer, siyan olode Bharat sorkaror policy at this point of time, Jonosonghoti Somiti ugure ekka horo, te senotte bibhinno dhoronor dorpakor, balokkani jinis soler, tobuo still chorom porjaye no nuegoi. Te mui ei jinissan hom, judi Bharat sorkare Myanmar sorkarore tuakka no guri Chin National Front, Interim Chin National Consultative Council ebong Arakan Army loi hoda hoi pare de oi, there is no reason te Parbotto Chottogramor je group-un agon tara loi hoda no hobo. Te mui mone no gorong amar Parbotto Chottogramor jigun group agon tarar Bharat sorkaror chorom policy porjonto wait gorana proyojon. Te senotte mui once again appeal gorim Parbotto Chottogramor je PCJSS leadership age, mane tumi rethink goro, mui iyen hom, tumi Bharat sorkaror loge hono patta noi, ebong Bharat sorkare jekke step lobo, sekke crucial step lobo. Te sei step ani lobar agedi ba sei jinissan proyojon noi para, karon siyeni amar bektigoto interest-eyo noi, jatigoto interest-eyo noi. Te senotte mui hombe agedi ja oye siyeni puri feleni pele, ego ani puri feleni pele, ar agedi jedokkani negative campaign, hanahani campaign gora oye, seni bad dinedi ikke somoy ecche je Parbotto Chottogramot je jinissani soler, seni bondo gurinei guri egottor ona ebong siyanotte specific step immediately lona proyojon age. Mui ei hodan finally hom, PCJSS-or onek leadership jiun more hoyon ebong mui bar bar highlight guri ecchong, siyan olode biswojuddo obo, te ami bacche thebong, iyen ekkan passing period. Tumi nije degila Israel ebong Iranor conflict immediately suspend oi jiyegoi, sidu santi ebo, at least diyen jede deje hujje no bajebo. Kintu iyanor ortho noi je South Asia-t je ekkan volatile poristiti sristi oye ba Bharotor je policy Bangladesh-o ugure age, siyan next 10, 15 years-e change obo. Te sei perspective-an monot ragenei ragi mui mone goronge ami bektigoto bhabe, jatigoto bhabe survive guribatte ami Mizo-unottun sigi ebong Mizo, Chin tara jodi egottor onei ekkan platform-ot ei paron de oi, there is no reason ami siyottun sigi no paribong. Te once again hongor, subuddhir udoy ona proyojon age, karon ei muhurte jodi subuddhir udoy noi, ami amar lifetime-ot degibong je Bangladeshot je ekkan ugro dhormandhotabad age, ugro jatiyotabad age, goda Parbotto Chottogramot jigun jati sotta agon, tarare mane Musulman bare urai saribak, amar je jatiyo ostitto ani thebo, seni hinamai lupto oi jebogoi. Te senotte once again hujuli thelo, please mor je appeal-an age, se appeal-an consider goro. Te iyen hoito onekor proshno thei pare, mui bana Jonosonghoti Somitire hinam hittei nam longor. Te obviously, because till now, at least ami je information-an publicly peye ba degikke Bharat sorkaror action-ottun, siyan olode Jonosonghoti Somiti oppose gorer. Te iyanor ortho noi je hinamai tara loi hono ekkan opposition age. Iyan olode just je reality-an age. Te se reality-an jodi ami no hoi di oi, bana jodi appeal guri guri thei di oi, egottor or egottor o, honna egottor obar no sai, siyan jodi ami specifically no hoi di oi, te sale ami hono din se jaganot no lugibongoi, mane egottoror pottanot. Te Chin-unottun sigibar age, Arakanese-unottun sigibar age, ebong Bharotor je policy-an age, amar siyan note gorana proyojon. Unfortunate, ei muhurte Bharot sorkare ba Bharotor manuchchune amar hujjiyani sore dibattei besto. Te siyan jodi hinamai sore dena potto, mui do ei hodan hon, last ek bojore ami bohut advance oi parlongun. Still hinamai settoman late noi, kintu if it becomes too late, te sekke bohut khoy khoti obo, siyan bektigoto bhabe obo, jador khetre obo, te siyan kammo noi hine once again mui bekkuno idu hujuli thelo je let us use our own good conscience, jate hinamai ami ekkan somadanot lungi nilungi, Bangladeshor biruddhe noi, amar jador je manuchun agon tara jate santi ete paron, tara odhikar loi, jatiyo ostitto loi, se je songraman age, sen democratic hok ba onnanno means hok, siyan jate egottor bhabe sale paron para, iyen honi hoi mui iyot thum gollung. Thank you.